Sungguh luar biasa nih. Nyanglan, jakti-jakti ngajagang natan seni lan budaya. Tepuk tangan lagi. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gusti titiang, minab sampun. Ring Bali tan wénten tambang emas, tambang minyak, tan wénten tambang batu bara. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali. Inggih, titiang marasa bangga polih ngayah niki. Titiang ngaturang suksma ring Ratu Ida Dané maka sareng sami sané wénten niki ring Nyanglan. Napi awinan kadi asapunika sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya pamekas Drama Gong. Bekerja sama dengan BPNB, B, Badan Pelestarian Nilai Budaya. Tepuk tangan, Rik. Lurus melinggih, ané baju kuning, nggih, melinggih, lurus. Manis. Ciri-ciri guru sugih, ibu-ibu aé ngokoh-ngokoh. Niki biar diajak balik. Nggih, nggih. Yakti, guru sugih, ciri khas yang sugih. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, langsung buat herbal fermented efek kimia, mampu angel. Tapi ampunang tiang pedina pangkat ya, kadang-kadang mati bapak orang. Aduh, berat. Ya, bapaknya kali mati. Bonggang di bumi ini, tuh, berat badannya. Luar biasa, niki. Ring Nyanglan, yakti ngaturang yadnya. Tujuané mangda jagaté selamet rahayu. Dasar yadnya mangda ida dané uning wah kalih. Duit. Duit kénten kalih, duit sekala, duit niskala. Yén tan madué jinah, tan prasida ngwangun yadnya. Niskala duit, duit, D U I T. D, doa, U, usaha, I, iman, T, takwa. Sudah, lalu, lalu, tepuk tangan, ya, terus tepuk tangan, karena dia tinggi soalnya. Yén sampun kadi asapunika, niscaya napi tujuan ida dané pacang kapica walu nugraha. Yén wénten karya sakadi mangkin, wéh, ané paling sibuk, ané paling sibuk, pasti. Tiangé memang lah kurenan asal banyak karya kéné sibuk, cek kurenan tiang sibuk. Benak bulan karya uling jani sibuk, sibuk kemudian. Sibuk yang ikut baju ke balai banjar. Ada lagi PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Popo karya, po kelur-kelur, po pisagan tiang lagi rumah. Mémé Nila, Mémé Nila, aben mani bajikan angga. Mes. Pesawat kurang tiang. Baju ané putih. Ini kok satu jauh macam. Mémé Nila, Mémé Nila, tadi mana sih bajikan angga? Ané putih. Tuh, geng lah baju set. Kebetulan nganggon berubah coklat kan. Tapi terus terang tiang dukung kurenan tiang. Karena ané berat, ada seorang wanita, ada seorang ibu. Uning artin ibu, ibu, I B U, I insan, U budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Tapi, tiang terus kesayangan tiang. Bilang pok karya pun lagi nipis 1 juta, yang tiang ngelah, Bang, Bang, tiang mensing. Duh, Bang. Tapi kejadian ngememel, kene tiang ngelah nyamul lanying isi ada. Nyuing! Juang kuning. misi malu neked iki to. Menawa kang ngalih Bangli ngetek ka Klungkung. Nyén ka Klungkung? Ya. Sing kal bareng ditu ngledang masih ka Klungkung. Apa-apa ngawan ke Klungkung, kok Bangli ngajarin di Bandung, kok kita ngajarin ngekek anginan. Ujang kok di Kuku Sambo. Paling ujang. Eh, tawang ki. Kéngkén. Supiré lengeh. Dia supiré. Cang. Kok kéngkéné motoré lengeh. Adi motoré lengeh. Men kontak kunciné sing nyak idup. Kontak kunci sing nyak idup. Oh, cang lengeh. Adi yo. Lek-lek. Kunci kontak. Motor kontak, mana nyak idup. Adi motor kontak. Kan kontak. Konen kéngkén mesti liputan. Ujan-ujan di sing nawang dini lagu beli sugih, begen makacakan pada cang kejuang. Ijo ada bé. Itu. Eh, bé sing ada. Tapi sing nawang becek. Bé itu sing becek kendut tuh. Baca deh. Eh, kan. Iya, kayaknya ada wajib nih. Ijo. Di Selemadang. Eh, takkan nyan imbang ngajak main, madakon malu di Selemadang orang ki. Betawang kita bel nak kejang. Bo bejang adi sing jemak. Betremong. Apa, Mong? Dulu jang ngebel, jadi sing ngebel. Jang sing ngerti munyi apa, Mong? Adi munyi mau. Maksudnya kan uring jang. Eh, Lir. Oh. Siapa lewat di rurungan jangan bel jang. Ci sing ada ngebel, ci. Lewat di rurungané. Di jalané gitu nanti ngomong di rurungané. Lo buat di jalané gitu. Oh, kéngkéné. Adi sing ngebel, ci. Bebel. Sing mau. Aduh, Tuhan, kalau anak gua kagak kurang-kurang dia. Sing jang demen nih kan ibu-ibu ini ternyata cantik-cantik dini jagat ini, tawang ci. Jagatnya cantik, ibu-ibu cantik, jagat cantik, kéngkén kok jagatnya cantik. Cleo mesti ngomong. Adi cang lengeh apa Cina? Sing nawang. Foto paling cantik. Kén. Pantun buat bubuk. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Kalau dia artinya apa? I love you, sayang. Jang bisa. Engken. Burung di Peken Satria. Artinya nang ngadep. Ngai-ngai, zaman jani harus semangat. Harus semangat. Ah, ci cara ci jando sang sebang ci. Wih, ci semangat bener, lén gopan ci. Iya, lén yuasin jeneng jan serba barak. Barak. Baju barak. Baju barak. Oh, bunga barak. Cara liak barak. Ah, bunga cia kira liak barak. Kalau di sekan gong tinggal nyang barak tu. Apa mau ada barak? Apa mau ada? Sing kopi, sing kena. Wah, apa koné ngopi to ingkung? Jajané buat lah. Ayo, ambas-ambas nih. Ye, sekan gong mana kengken main buat traktir jang. Apa bagi? Weh, tunis semangat mau bantu peng, peng guling. Banyak semangat. Banyak semangat kan gaya main. Peng guling. Yén ci apa ci karena nyak sehat, nyak segar kéné apa makanan? Semangat tawang ci apa makanan cai? Semangat apa makanan nih? Peng guling. Peng guling. Tengah ino. Tengah ino. Peng cincin. Sayur. Peng kambing. Wih, segar. Orang segar semangat. Itu makanan sini. Kopi sing kena oleh. Itu nak sing cara ci. Sebab sini cara bangké itu. Engké, Jang. Apa gegarané ci ada? Semangat apa kena ci gerang. Tengah gerang. Sanjug gerang. Petangé gua mau megerangan. Aduh, tenang dulu, Le. Yén ci makané apa semengan? Peng guling. Tengah ino. Peng cicing. Sanjug. Kambing. Udah ukur ci ngamah kambing ngamah cicing. Adi ukuran. Men. Yén ukuran cap toko bungut jawe. Men, maksudné? Busuk. Satu porsi. Yén satu porsi kuda misi? 5 tusuk. Yén dua porsi? 10 tusuk. Wéh, sombong ci ngomong. Jadi nok kadén ci. Ci mara ngamah 10 tusuk, dua porsi, satu porsi. Yén cang semengan apa makanané? Gerang. Tengahina? Gerang. Sanja? Gerang. Udah ukud cang ngamah gerang. Ci mara katén ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Sombong, sombong. Eh, gula ci. Ci kucing. Aja né sombong. Ada gerang matusuk. Gerang kan ukudan ngamah. Kan rasa kampil kita ngamah gerang. Saja né pusaka to sombong, ngomong ci mara katén ngamah. Eh, sombong, cang ukudan ngamah sing sombong. Eh, ci pang nawang, biar cang makané rendah, biar makanan cang gerang, cang ngelah tujuan hidup, cang ngelah cita-cita. Wih, ci malah ngelah cita-cita, cang cita-cita dong kan. Penyanyi, umur ci né. Yé to, bo yé bo penyanyi, dotan, Lén. Enggak. Sang Hyang Kaum rasuk. Oke. Banding kén ci, makanan ci boya-boya, ci sing ngelah tujuan hidup, paling aget ci dadi bingkil. Wih, benci cita-cita ci dadi apa? Dokter. Wih, dokter. Engkén. Apa mama ci gerang? Iya, ada nang ama gerang, cita-cita dokter. Kén nunggu. Cita-cita perlu tinggi, pang yang semangat, gantungkanlah cita-cita itu setinggi langit. Jika kamu jatuh, kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Eh, gelut. Gelut, umur ci. Eh, luung dokter tawang ci? Ija luung dokter, eh? Wih, sing tawang ci. Oh, ija luung, eh? Mana ngamah saté kambing, eh? Kuno katrok. Luung dokter tawang ci? Engkén dokter, eh? Mara mreksa. Oh, mara mreksa, eh? 100 tali. Umur kipis kendor. Mreksa 100 tali. 100 tali. Nyuntik pin 100. Nyuntik 100. Au. Bin resep, apa ke apotek bin koblah. Udah mandi no, satu hari. 350. 350 ada tusukan. Tusukan. Hei, tusukan. Resep doa dokter ya, aklecukan. Oh, aklecukan. Tusuk, saté, mana tusuk? Oh, aklecukan. Udah mandi ya, tusukan. Oh, ada ngomong. 350, 350. 350? Ah. Wah, cara kelemodan sama semayang. Woi. Bungut ya, kelemodan soleh-soleh aja bunyinya. Coba ki, coba ki ngalih, kamu di Gianyar di Padang Galak. Sama semayang. Oh, kan obit sih. Iya, iya, sekarang dong, orang nyaman, batu mau cepok, baru. Bener, bener, lama isi singgah ke kawetan. Iya, mon, orang nyaman. Oh, mon bandingin ci dong. Iya. Makan ci boya-boya, ci dadi bingkil, bingkil dong, bingkil. Weh, bingkil. Ah. Lek kan ada ci bingkil. Bingkil, ci muka bingkil. Oh. Itu ci ada nak mau basuh, basuh beda bedak. Semua ci. Aduh, apa, Pak, niki tiang mau basuh, basuh beda bedak. Meniki waktu bos, mak alat-alat. Tok, tok, ci basuh beda bedak, baru kletok, kletok, kletok. Itu, nyang abu lampu, betul, betul. Lén 5 menit, 20. Bunguté batang, aku dapat 5 tali, Gus, ijo luung bingkilé. Dia bungut cingakang. Tuh, tuh, kan bagi ci. Au. Ada ci jelek, bingkilé. Cang matakon kén ci. Engkén. Kén sakti nang bengkel, kén dokter. Jelas dokter. Sing ada unduk. Engkén. Bengkel. Ada bingkil. Sakti bingkilé. Dija né sakti. Ada nyaman sini mati motorné. Ah. Apané sik cangé ke bengkel. Engkén. Pusik cang kok bening cang akhirné hidup berjalan, Bos. Ah. Ci dadi dokter, tadong cini mati, ci ngidang hidup, Bos. Hei! Cik bunyi. Lah, tadong cini mati, pusik di gede tuh. Iya, iya. Adi jelema apa? Ini apa ke bingkil tuh? Tanem aja yang mati. Oh, jelema memang mati tanem. Mati, mati, motor cini, mau tanem. Eh, motor sing ada nagih mabenan. Wah, bungut ki. Angkala, Bu. Iya. Kalau dini ada anak mati, ah. Dia cuma kurenan cai mati ketusuk hidup, yo. Nyén ketusuk hidup. Kurenan cai. Tusuk hidup. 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 Wéh, ngomong ya. Engkén. Oh, iya. Eh, Jat, jujur, cang. Engkén. Sing demen cang mamarekan ini di Nagaraja. Adi mamarekan bungut sing jujur. Kéné né. Wis cang liang keluar. Aku, deng dah apa ci munyi ci, baru seorang ci. Wéh, wis 200 liang. Kan ci kan nyilih. Oh, nyilih masih ciné, cang. Cang matakon kiki. Engkén. Ada nak nyilih ngudiang? Dia dulu nak nyilih ngudiang? Lu kéngkén, ci kan nyilih pipi. Oh. 200 kan, cang? Oh, nyilih, oh. Jadi kan cang sing ngelah pipis, tagih cang kan ngudiang, né. Cang nyilih. Adi ngudiang? Yén ba nyilih sing ngudiang. Adi, nah. Mun yén ba nyilih ngudiang, ngudiang, ci. Sing aé, ci. Kéngkén, né. Nyilih pipis. Ngudiang ba cangé? Ah, cang sing ngudiang. Ada jelema uluk-uluk itu, uluk-uluk kan. Yén nyilih sing ngoné ngudiang. Kenyataan nyilih pasti ngudiang. Ketak basah. Minyak asal nengok, nengok, nyilih, jangan kapan. Lanying. Jangan dulu. Menjadi. Dia akan lapor lagi, aku netes. Ya. Bangunan. Kenapa lu? Dia beli nasi, sekarang nasi nih. Makanya dia mau baru. Nasi kan. Kenapa? Apa sih dia? Kemudian sini yang mesti. Lanying ini dalam dia ikut rombongan deh. Oh, lir, lir. Sini bisa sing lah. Termasuk dia. Pas itu panjang dalam ke satu. Yang lah. Nah. Nih. Wis kan? Wis napi lu? Wis kan? Ini tiang aja tulis. Boleh cai ini lepas sing lanang sing dole lah. Kok gelas sing mau? Ini gelas aja pipis. Boleh aja. Eh, dia milu gelas lah. Iya, Bun. Pecah. Tapi gelas lagi lepas, Le. Lah, mau itu mau gelas, ujang minum gelas. Waktu ada tadi mau gelas, sing tadi mau gelas. Sing tadi nya. Ai, mau gelas. Pecah itu atas. Ya. Ini, ya, ini. Oh, ya, ini udah, eh. Oh, sing tadi udah. Tadi sing. Tadi ini udah, contoh nih. Contoh kayak gini. Cang lawar. Oh, ini lawar. Bang cang ci. Bang cang. Ci. Oh, cang, Bang. Begitu ci lawar, ci ngemang cang. Oh, ada ngudiang. Wéh, kok ngudiang, ngudiang, ada ngudiang, ada ngumpul sini. Tapi dong, mau coba deh, coba. Kirana. Yén kéné tingkah temu. Nggih. Tingkah bareng lah ini. Nggih. Idon lah. Oke. Yén kéné tingkah pelaksanaan ini. Bang sing yang tidak contoh. Apa banyak-banyak lah. Aduh. Sudah datang. Yén niki, Bang, ya. Niki awas iki, bénjang akéh, bahkan ada tutup kepada mati, Bang. Dan kita benar ke dalam ini. Ini ada ulama ini patut sama ini. Orang jelas sama rakyat. sira ditu. Ada lu. Mangkin, mangkin, bener, malinggih. Inggih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, canang, canang lonto. Pengantin semat, aduh, seletang bungut dulu. Sengkayun, sesari, sesari. Sengkayun, betul. Sesari sing misi aja. Jadi, yuk, mati, sesari. Dan bunyi dia, sesari, jadi sesari. Enam kali. Enam kali, sing enam kali. Enam kali, sing kali. Sampun, sampun. Gua sandiri, iya, kamu aku. Dia bukan masego ya, kena dua. Sing kéweh. Oh, bukan masego ya. Kan ci sing kerawan. Keturunan itu. Di jalan ini ngebot-ngebot tuh. Duduk tuh. Untung jadi. Anu, anu, terus kerauhan. Terus kerauhan. Hah? Dung. Au. Patut dung. Bareng cang magaé janji to. Duh, bareng. Hah? Patut. Adi sata, bareng magaé. 100. 100 ku bento bagi dua lagi. Sing ada seket-seketan. Tuh, kan dibeliu. Nah, kenyal. Eh, benci nak. Yén akéh pis. Ci. 100. Yén né buat 100. Ini lah di mana? Nang kelawan. Cina sing nang kelawan. Nomor taro, Pak Bupati. Ngalih gaé 300 rupiah. Lek-lek ati nih lemo. Terus gimana? Cik uang sekat pada. Maro si Duri. Rasa tuh. Udah, bisa. Hah? Duang talian ini, duang. Eh? Duang talian. Wis lah, ya? Duang talian. Bener itu? Bagus. 200. Lah. Mereka. Coba, coba, kita bilangin. Ada cinta wis 200 sumbangan. Puniki, puniki kan wau, niki. Ah. Anjing, anjing. Ya, jilid 300. Oh, kan jilid pes 300. Oh, iya, oh, iya, kan, Ji. Oh, panas, panas, panas. Wah, jangan selontan, no. 300. 300. Niki rumah pasangan, niki, niki naik. Stop, stop, stop. Aduh, memang tak salah. Eh, sering tantangan, Len. Nah, kalau tantangan jadi semangat aku. Hidup ini. Leo. Sudah, aku rumah jalan tanah, Robo. Terus? Kamu telung kalian ini, Jo. Ayo, dia ke puluhan-puluhan kan, kalau bukan tangkil, kamu kawetan. Ini lu, Cang, Cang, Cang. Eh, Asik, ai, berarti sing kekawitan, sih. Adil. Yé, kawitan cang tawang dija. Dija? Di Songan. Masa tuh, Du? Éngkén, Du. Yuk, nika, Du. Nggih, tiang lah medal. Nggih. Yang macanda ci dadua. Ayo. Libur lah gelah, nah. Libur, libur. Libur. Woi! Libur boleh. Nggih. Nah, nah, mulai bebas selesai bangun fitness. Oh, cuma bagus. Enggak, enggak, enggak. Nggih. Yang. Nggih. Gelah medal, saya udah. Satu lagu, 1 juta tuh. Nah. Mulai lagu ke nasi. Adi nasi, apa hubungannya nasi? Mara mapica Cina nu mas kéné aja 200 lagu 1 juta. Kan ledek nih nasi kok. Ci bukan dengan dua. Gelah masolah. Oh, kénten. Kuning, kuning. Adi nginang muka ka Désa Sapi Bali ngisi uli dudi adi di kampung. Wong umah. Ah, wéh. Musiknya panas. Ayo, musiknya panas. Wéh, gong nih, gong. Wéh, kita boleh ngerti. Hah? Gending cinta bolong yang darutan longan siap. Sing musiknya panas. Aku panas musik. Coba kuangan akeh. Gending apa tuh, Lén? Medal ke medal. Apa tadi cuma? Lo mata sing panas. Waduh. Nah, nah, gini, gini. Iki mau gending, nah. Gini, gini. Cang agak duweg mau gending, Bu. Ayo. Ah. Maksudnya? Duweg cang mau gending. Wéh, duweg mau gending, nih. Duweg siap. Pat. Gitu. Nah, ida cedek sing nawang ki. Siap, tapi bocah mau gending. Apa judul lagu cine? Apa judulnya? Lah, apa sih? Uli di Bali. Uli di Bali, tiang mriki. Ayu, ayu seksi. Ngerti lah, Sing kan goyang, sing lagu cang tuh tadi orang males. Nah, bener. Pisang kemamunyi hati aku sing peduli, bibi panjang ini hati. Ulian takut mamunyi. Uling di Bali. Uling. Loh, ayu bajang nunggu, sampun nang ragu-ragu, mengkilang alam yu mémé papan satu. Nganten malu, ngalih kuasa ayu, bakawan ngebon malu, sing penting bulan madu di hotel bintang tujuh. Lamun ah, ah. Sing ada ngugung. Buka pintu, buka baju, jangan diragu-ragu, karo beli kau, ternyata sing membunuh. Ternyata, Cila buruk-buruk aja. Ternyata ia teklik kawitan, eh. Iya, bungut. Wah, kok iya? Dua gong iya, nih. Yo, berdua gong. Yo, berdua gong. Tadi ci meyok, mah. Yo, dua gong. Eh, sing dadi meyok, main berdua gong. Tapi sing Jalan dari Candra Dwipa. Alih Gusti Candra Dwipa né, wah, tetagon lah, abang kita di sekeliling, suba manut jani. Jani bring aja. Batu mau liu, batu api. Ah, kurang, kurang, kurang kada sebut. Apa sih ada di mana? Kowe mau mana, cek ujih. Sing ada lekar cekcek angkot. Nah, jani sing ada duwe opo, jani ben kakang ada rabi. Kita tidak ringan cara para panggilan. Nah, jani ada bukti Candra Dwipa né, cekek sing udah-udah. Ayo. Kita duit mau maju, duit, duit.